semakin otoriter dan sebagainya. Mungkin banci ya, ketika putus istilah galau. Oh, makana adi lanai menghadirkan kebahagiaan kok me. Ngapain ditunggu-tunggu orang yang tidak menghargai kita? Tapi begini ya, Pendeta, aku agak bingung kang aku di masalah perjodohan gitu. Saranghae, saranghae enda. Oh, kira-kira misalnya. Seterusnya, Pendeta. Bagi Permata lah ninta mungkin. Kita kan kita pen cakapken jodoh ndai nari. Mbue kang piga-piga jumpai kami Permata misalna, statusna Permata bas tengah-tengah gereja GBKP. Langa kalak jumpa jodoh. Bage. Kira-kira. Ai menurutndu, kan kam pe mengenani hal si bage rupana. Kira-kira, bas langa kita jumpa ate tangen e. Uga kak ndu, adi kerna usaha mungkin, ya, kerina si dari mungkin, jate tajari mungkin lah, ibereken Dibata kadihna. Kira-kira masalah jodoh. Ate tangenna, enda uga nge enda, Pendeta? Aku dekam. Adi masalah jodoh enda me, si pentingna, itotolah kita me bage, si pentingna. Ertoto kita, ertoto kita ya, Tuhan berikanlah yang terbaik bage. Adi aku ertoto bagenda, Tuhan, jangan biarkan mataku dan hatiku yang menemukan, tapi biar imanku yang menemukan bage. Ncetah ndu masalah Permata gundari enda ntah ndu kin. Susah move on, makana la jomblo. Oh, iya. Melala bagi teman-temanku. Oh, artinya pernah ia ndeh ras kalak. Oh, iya. Laki. La ia move on. Ketika la irestui hubungannya, mungkin kita sirang. La move on. Untuk mengenal si deban, enggo tertutup hatinya, ini bagi kira-kira. Kira-kira di move on. Misalnya, mungkin. Balah, contoh misalnya. Lit te kungena sekalak diberu e. Oke. Ndekah kami ras, saya sirang mungkin. Oke. Tertutup diriku e. Bage, melala bage. Artinya, untuk mengenal diberu lit pe kari mungkin, entah si ngumban nande beru Peranginangin pe ia, la ngerti ku bage. Oh, iya. Fokusku lalap hanya ku bas sada diberu dah. Adi bage denga pemikiran Permata misalnya si ngenanamisa, enda solusina uga nge bage. Bagenda dekam. Bagenda dekam. Menurut versindu lah mungkin. Kami sanga si ndai kuliah, mele belajar filsafat. Dosenku pendeta Jadiaman Peranginangin, mantan ketua Moderamen. Lit sanga si ndai temana filsafat cinta dekam. Aku tutus kal kubegiken. Ence, enggo dung kelas ndai. Ada yang mau bertanya nina, kusungkun. Aku, Pak, ningku. Apa nina? Jadi kesimpulan filsafat cinta itu apa ningku? Sab kujah-kujah, kujah-kujah rana nela kesimpulan. Tentu kin kai nina. Enda untuk semua orang yang berpacaran dan untuk yang mau move on, pokoknya untuk semua hubungan. Bagenda nina. Cinta itu, nina, kita tidak pernah salah jatuh cinta kepada siapapun. Entah itu suami orang, istri orang, pekerjaan yang nggak bagus, ataupun beda agama, dan lain sebagainya. Kita nggak pernah salah jatuh cinta sama siapapun, nina. Karena cinta itu bukan tentang benar dan salah, tapi keputusan untuk tinggal dan bertahan atau pergi meninggalkan. Kalau hubungan itu tidak menghadirkan kebahagiaan, let it go, nina. Jadi dekam, adi enggo sirang kam ras sada diberu ndai. Adi ras ia pe sanga si ndai kam la bahagia, kam la bertumbuh bas kiniteken, tadingken. Aku kuidah pe melala gundari masalah Permata ya. Ia erteman-teman, enggo tahunen ya. Padahal bas ukurna ia lanai sicocoken. Sirang atena, tapi sayang, perban enggo ndekah. Nah, enda me kita pakai cinta kan harus pakai logika dan iman me bage. Jadi adi hubungan enda pe la menghasilkan kebahagiaan, la lit pertumbuhan kiniteken je, rubat kita lalap, tidak ada ketenangan. Bahkan yang lebih buruk tentu kai, dia kayak kehilangan jati diri, kehilangan dirinya sendiri karena udah terlalu dekat, mungkin otoriter dan sebagainya. Oh, mungkin baca putus, ketika putus istilah galau. Oh, makana adi lanai menghadirkan kebahagiaan kok me. Ngapain ditunggu-tunggu orang yang tidak menghargai kita? Tapi begini ya, Pendeta, aku agak bingung kang aku di masalah perjodohan itu. Saranghae, saranghae enda. Oh, kira-kira misalnya, banci sipastiken diberu e jodohta, enda arah jadi palasna bagi kata ndai misalnya, la mataku kubahan jadi penggurunku, misalnya mungkin secara fisik ka si deban. Kira-kira, lit kang deba bagenda, mungkin nina orang tua, Ula kari kam nca tenangen anakku kami lang nina, enda kira-kira uga misalna, banta kersikap kan e. Kai pe ninta mungkin perdiatekenna kita, selama teman-teman ya. Mungkin pas keluar untuk keluarga kari la ka bage banna. Uga kira-kira. Jadi adi sieteh uga jodoh e si terbaik man banta, me bage si penungkunen me. Uga nge carana sieteh sekalak diberu ntah si dilaki enda si terbaik jadi jodohta me bage. Jadi aku adi beluh aku jawab, sanggo lit jodohku nak. Nah, menurutndu misalnya, bagi kam pe kari misalnya, lit kari misalnya, jadi misalnya. Oke. Untuk meyakinkan bahwa secara betul kari e memang betul-betul kari teman geluhndu dari selain dari lima kriteria si enggo ituriken udah misal, atau mungkin dikasih sisi-sisi deban jadi pertimbangan i bas kam. Bagi ningku ndai kita berdoa. Jadi berdoa enda bagi enda. Pernah sekali jadi teku sekalak dilaki me bagelah. Nce, ertoto aku. Pas SMA nu bage. Adi enggo kuliah kam, masa kuliah 9 tahun enggo lenga lit ngerondong berarti SMA. Pas SMA atau pas kuliah? Pas kuliah. Pas kuliah. Lit teku ngena saja bage tragis bagelah. Bage enda me, lit teku ngena sekalak anak perana. Tapi kita kan harus selalu ada antara iya dan tidak me bage. Ertoto aku bage, bage ningku doa. Tuhan, aku senang sama si anu ningku. Kalau memang Tuhan berkata dia yang terbaik, biarlah kami punya jalan untuk berkenalan. Tapi kalau Tuhan bilang tidak, Tuhan mari berikan kebenaran sebelum aku terlalu berharap. Amin. Ya, jadi kita kan bisa minta apa aja sama Tuhan. 3 minggu kenca si e, rondongna reh ngan, apa, curhat ku aku. Kami sudah pacaran sekian bulan, begini-begini masalah kami. Nah, berarti kan Tuhan cidahken. Nah, padahal ketika kami dekat, la kueteh ia enggo lit temanna, ia pe buni-bunikenna ia enggo erteman bage. Tapi Tuhan itu buka sendiri jalan gitu. Nah, jadi adi ertoto kita, siendesken man Dibata, pasti Tuhan akan jawab. Contohna bagi ningku ndai. 7 tahun, 8 tahun erteman-teman. Nce muat erjabu, me kita ertoto. Adi memang perjabun enda rehna arah Kam nari Tuhan, pasu-pasu rencana kami enda. Me bage ninta. Tapi ada beberapa hubungan, ya satu dua masalahnya nggak jadi. Berarti memang kan Tuhan tidak mengizinkan itu bersama. Tapi lit kang 2 bulan denga ya, Tuhan, aku ngena ateku si anu. Adi memang e kin si terbaik arah Kam nari, marilah Tuhan pasu-pasu rencana kami enda. Jadi itu kembalikan semuanya kepada Tuhan. Labo pe mungkin sada jaminan mungkin 8 tahun ya ras, 5 tahun ya teman-teman. Labo pe berarti jadi jaminan. Lang, e la jadi patoken. Lang. Kari dema bagi kata lain. Si sada bulan setanda ya, iya, langsung buat jenjang pernikahan. Berarti artina i bas perjodohan enda, selain sisi kita di usahanta, ertoto. Lebih-lebih si endesken man Dibata. Endesken man Dibata, e si pentingna. Berarti kam pe bage kalak bage. Bage, gundari nari pe. Berarti dalam proses 9 tahun, mulai kam nca kuliah, seh kam ku Pikani, enggo tangguh jadi pendeta. Berarti salah sada totondu kerna teman geluh. Bage, tapi kabulken Tuhan, kan? Oh, aku tidak memaksa ya. Bage, artina bagenda, pernikahan itu bukan untuk ngebet-ngebetan ya, bukan untuk lomba-lombaan, enggak. Itu tentang kesiapan hati kita dan juga kesiapan Tuhan kepada kita, me bage. Jadi, begah ndai me adi lenga nina Dibata, belum. Tapi adi enda anakku nina, pasti Tuhan akan pertemukan. Jadi si pentingna kel, e mekap ertoto kam lebe. Sada si kukataken man banta kerina Permata ya. Jangan cari pacar karena kita kesepian. Karena banyak orang yang tetap kesepian setelah membangun hubungan. Entah itu pacaran atau menikah, me bage. Jadi, jangan cari pacar hanya karena kita ngerasa kesepian. Tapi carilah pacar ketika kita memang udah bersiap untuk berkenalan sama orang. Pacaran kan itu apa, proses perkenalan. Iya. Bage-bage ia. Jadi enggo kita pacaran, ya ula ka lain-lain ulahta bage. Ya, peliharalah kekudusan bersama dengan Tuhan. Tapi kira-kira pendeta di idah kami secara fisik memang. Oh, memang. Bagi kami salah mejilengan. Tapi tuhulah kata kok banci dalam 9 tahun enda istilahna si nungkuni siapa lali. Bahkan kam sendiri ka pe la nggit mencoba untuk menungkuni kalak misalnya. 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 Contohna nge misalnya bage. Kira-kira enda uga nge bage. Kan kira deh memang tertutup kayu masalah si e. Contoh misalnya untuk mendekatkan diri mungkin erkiteken la ia pede, lit kekurangan secara fisik mungkin bas ia, jadi minder ia misalnya di kangker dewa, enggo ka pe sungkunina lak biru misalnya, Tolak diburu ka lalap bage. Ertina me, kadang-kadang kita nggeluh bas dunia enda secara manusia mungkin, lit ka nge kadang-kadang, ih, enggo me, teta kami sama. Jadi untuk melewati tahap si bage rupana, ikutken pengalaman dulu lah misalnya, banci bertahan dalam 9 tahun tanpa sama sekali istilahna lit status ngerondong lah bage. Ayo gua pendeta. Jadi, gua ningen ya. Aku pertanyaan ini bagus aku. Adi aku pribadi ya. Aku pernah keleng kel ateku sekalak anak perana, sekalak permata ta ya, sekalak permata. Jadi udah deket, udah sayang bage. Tapi pola pikir nggak sejalan bage lah. Pokoknya sada dua hal si erbanca lanai kami ras bage. Jadi i bas si e aku introspeksi diri, memperbaiki diri bage me. Jadi gundari enda, adi aku pribadi, aku sedang dalam proses memperbaiki diri gitu, memantaskan diri untuk disayangi orang bage. Jadi aku labo jadi beban bas aku, adi aku pribadi ya, tidak jadi beban. Sebab bagiku Tuhan akan mengaturkan yang terbaik. Di waktu yang tepat, dengan cara yang indah Tuhan akan pertemukan. Si pentingna bagi kataku ndai, jangan cari pacar karena kesepian. Jadi artina, dalam masa-masa sendirian ini, kita memperbaiki diri, mendekatkan diri kepada Tuhan, bertumbuh di dalam iman, kita baca Alkitab, saat teduh, kita ke gereja, membuka komunikasi yang baik, pokoknya memperbaiki benar-benar diri kita. Kalau memang kita benar-benar sudah, gua ningen ya, menunjukkan perubahan yang signifikan, semakin dekat dengan Tuhan, Tuhan juga akan kasih kok, begitu. Jadi artina ula kari i bas kita si sada enda, siakap kita mejin, siakap kita la pantas, ence sipala-palai bage. Enda si salah kal sipala-palai, gelah enggo je bage. Jangan seperti itu, gitu. Ula mekarus. Ula mekarus, tetaplah endesken man Dibata. Jadi menurutku ya, enda me aku me la ngali temanku me bage. Kalau kita masih sendiri sampai saat ini, berarti Tuhan bilang ada yang harus diperbaiki dari diri kita. Dan jangan buka hati, bertemanlah sama semua orang bage. Adi kenalan me labo berarti kita harus bersama, kenal-kenalan saja bage. Nambah ka kadeta bage. Berarti mungkin si nasa gundari bagi kai si turiken ndai, ya artina pasti lit denga man pekena i bas dirina, ya, introspeksi diri. Introspeksi diri. Artina mungkin dalam segi sada aku harus berubah, baik dalam segi pengerana pe mungkin, atau bagaimana? Bagenda ya, dekku. Melala kalak enda susah move on, erkiteken dia menuntut mantannya itu yang berubah. Dia merasa mantannya itu salah meninggalkan dia, mantannya itu salah berkhianat ras si debanna tanpa memperbaiki dirinya. Lalu mungkin erkiteken uga maka tadingken aku, memang ya? Oh, we. Karena bagenda. Jika seseorang pergi meninggalkan kita, tandanya kita tidak berhasil meyakinkan dia untuk bahagia bersama kita. Mela ia yakin bahagia ras kita maka tadingkenna kita, e maka i bas masalah-masalah si bage, kita perbaiki diri, introspeksi diri, dekatkan diri dengan Tuhan. Nanti kalau kita sudah siap, pasti Tuhan kasih yang terbaik. Si sada nari guna move on enda bagenda. Melala kalak bagenda, tadingken mantanna ia me. Enggo ia si mejilena, ia si terbaikna. Enggak, Tuhan sediakan yang lebih baik daripada itu. Masa kamu mau mengambil dia sementara Tuhan sediakan yang terbaik, yang lebih baik? Jadi, ya tunggulah yang dari Tuhan. Bage ia. Pertanyaan terakhir, Pendeta. Oke. Sidah kami mungkin bagi Permata, tutus nge mungkin Permata ku gereja ngikuti kegiatan-kegiatan, ambil bagian lah begitu. Tapi lit ka nge idah kami, si tutus ia bas Permata, pengurus Permata ka nge ia. Lit ka piga-piga idah kami, lenga siap ia untuk ku jenjang bagi pernikahan, bahkan lit ka nge deba menutup diri untuk masa pengenalan pe atau dalam tanda kutip pacaran. Ena kira-kira untuk tahap si bagenda, uga menurutndu, Pendeta? Ya. Jadi adi si kuidah ya, dekku. Engkai maka melala kalak la siap erteman-teman ras erjabu? Benarnya dia tidak siap untuk kecewa. Oke, la siap untuk kecewa. Takut ditinggalkan lagi, takut dikhianati lagi, takut tidak dihargai lagi, nah, bage. Padahal situhuna, enggo pe kari kita, uga ningen ya, enda agak rumit bahasana ya. Kita takut kecewa sama orang yang kita harapkan. E makana nina Mazmur, "Percayalah kepada Tuhan, karena manusia akan mengecewakan," nina. Jadi, siendesken saja man Dibata. Ertoto kita, bereken si terbaik. Adi enggo pejumpaken Tuhan kari, me erjabu kita. Bas kita enggo erjabu enda pe, perbulangen tah ndehara kita itu pasti akan mengecewakan kita suatu hari. Pada saat itu, berbalik lagilah kepada Tuhan, ingatlah firman Tuhan. Karena semua manusia akan mengecewakan. Jadi artinya, jangan takut untuk kecewa. Bukankah dengan rasa kecewa, kita belajar untuk menghargai orang lain dan menghargai diri kita sendiri? Nah, jadi artinya, enggo pe kari kita erjabu, akan banyak tantangan, akan banyak kekecewaan. Ya, harus kita hadapi, kan sampai mati kita akan belajar bage. Jadi, dalam artian, janganlah bermimpi untuk mencari pasangan yang sempurna. Nobody perfect, kan gitu. Pasti lit kekurangenna, lit si la bagi ukurta. Di situlah iman, ngalo-ngalo, aminna gia la bagi ukurta. Artina, mungkin banci kari sempurna secara fisik, tapi mungkin labo ka kari banci bagi karakterna, bagi keinginan kita. Oh, labo banci kari bagi kai si bas pusuhta enda, harus kai terdalanken ka. Berarti kan kari ia metami fisikna, la ka bagi matata. Bage, iya. Litnya pasti plus minus. Plus minusna, gitu. Ya, jadi mungkin bujur man bandu pendeta kami, Pendeta Mary Susunanta Beru Ginting. Jadi man kam kerina Permata, ntah pe mungkin sura-sura kam nempoi Beru Ginting, Beru Ginting kam kerina, banci kari kontak personndu pendeta enda. Aduh. Gelarna Pendeta Mary Susunanta Beru Ginting. Sekali lagi bujur Pendeta. Bujur. Dibata si masu-masu i bas pelayananndu. Enda labo promosi ya. Labo promosi, teman-teman. Enda hanya obrolan ringan. Jadi man, ringan. Tapi berat di sini ya, man kita kerina Permata, ingat, cinta itu bukan tentang benar dan salah, tapi tentang bertahan atau pergi meninggalkan. Bye-bye.